Дзӕуджыхъӕуы уыд Арменийы 1980 азы ӕвдӕм декабры цы ӕвирхъау зӕххӕнкъуысты ӕрцыд, уый амӕттӕгты мысӕн изӕр. Сомихаг ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты Националон зонадон чиныгдоны уыцы тугуарӕн цауты бонтӕ ӕрымысынмӕ. Уазджытӕн чиныгдон ӕрбацӕуыны сарӕзтой сӕрмагонд равдыст къамтӕ ӕмӕ газеттӕй скъуыддзӕгтимӕ. Чи рбацыд, уыдоны цӕстыты раз ногӕй уыцы нывтӕ сыстадысты. Кӕд абон 30 азы рацыд, уӕддӕр сӕ нӕ рох кӕнынц. Уыцы бон ӕвдӕм декабры арв ныттар ис райсомӕй. Дымгӕ райдыдта, мах ӕнхъӕлдтам, мит дӕр ма бацайдагъ уыдзӕн. Зӕххон къуыст куы райдыдта, уӕд мӕ сӕр ныццавтон. Уый аххосӕй бирӕ хъуыддӕгтӕ хъуыды дӕр нал кӕнын. Ме мкусджытӕ мӕ фервӕзын кодтой. Мӕ зӕрдӕ фӕриссы уыцы бонтӕ мысгӕйӕ. Уый адӕймагӕн зын у, зӕрдӕйӕн тынг у ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕр ма ноджыдӕр бирӕтӕ ӕрбалыгъдысты ардӕм Ирыстонмӕ. Ам ссардтой сӕ цӕрӕнбынӕттӕ дӕр. Уыимӕ дӕр ам ис цалдӕр адӕймаджы, чи уыди уыцы зындзинады уыцы бон Сомихы. Ӕмбырды архайджытӕ фыдбылызы амӕттӕгты нӕмттӕ ӕрхъуыды кодтой иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Уый фӕстӕ бакастысты документалон кинонывмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ӕрдзон фыдбылыз уыцы бон Ленинакан ӕмӕ Кироваканӕй дур дурыл нал ныууагъта. Спитак та зӕххы скъуыдты аирвӕзт. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕрдзон фыдбылызы аххосӕй фӕмард 35 мин адӕймаджы, 140 адӕймаджы баззадысты инвалидтӕй.